Dagur 2 15.00 til 16.00 Ég starði í nákvítt mjólkuskýði í kaffibollanum og reyndi að gera upp við mig hvort það myndi mig á candyfloss eða krabbameinsæxli. Ég satt einn við tveggja manna tréborð á kaffihúsi. Glundroðinn allt í kringum mig var úr glasaglamri. Ég hlustaði á posavélina prenta út kortakvittun, peningakassan skella aftur með háværu bjölluhljóði, fólki hlæja og þjónustustúlkuna þakka fyrir viðskiptin. Ég velti því fyrir mér hvort hún liti á viðskiptin sem sín, hvort hún væri ekki launamanneski eins og allir aðrir, staðgengill fjarstadra eigenda. Hvort hún væri mögulega að bera þakkirnar áfram frá fólki sem vissi kannski genu svona að það ætti kaffihús. Það virtist ekki á hann að fá. Ég heldur gestina sem þökkuðu fyrir sér sömu leiðis og gengu til dyra. Hvað sem hefði gerst var það algert, endanlegt. Ég fann hvernig sauð á blóðinu í æðum mér, straukað mér svitan og reyndi að einbeita mér. Mér varð illt í enninu af hugsunum mínum og fannst sem móða legðist yfir augun á mér. Ég gat ekki staðið á fætur og farið í vinnuna, hafði ekki lengur neinar forsendur til þess. Ég hrærði í bollanum svo mjólkurskýð leistist upp í drapplitaða móðu. Hnýtaði hringi á tölvuskjáin með bendlinum, dró skjali við skjáborðið, sleppti því á miðjum skjánum, sótti annað og lagði það ofan á hið fyrra og þannig koll á kolli þar til öll skjölin lágu í miðjunni. Ef ég hafði sofið nokkuð fór það fram hjá mér. Ég mundi að ég hafði verið órólegur, Vilt mér sitt á hvað og í mókinu lagðist ég að minnstakosti í tvígang ofan á Millí sem lá við hlið mér í rúminu. Hún ýtti mér varanlega en ákveðið ofan af sér án þess að mæla orð af vörum og hélt áfram að sofa af sér byltur mínar. Ég léti það minnsta sem ég svæfi en ég veit ekki hvort það var satt. Þegar hún vaknaði sagðist ég vilja sofa áfram. Þegar hún bauð mér morgunmat afþakkaði ég og sneri mér undan. Ég þorði ekki að segja neitt. Mér var það augljóst frá því ég opnaði augun og gæðist út í daginn að ég gæti ekkert sagt sem gæfi til kynna að ég var í sami maður og sofnaði þarna í rúmmunu kvöldið áður. Þegar Millí fór niður á þing, muldraði ég eitthvað því ég kæmi síðar á eftir bara, eins látt og mér var unnt, svo ekkert slippi út af þeim orðum sem brunnu á mér. Svo ekki guðsugust út um mér réttlætingar, grátur, óp og vonleysi. Gróf andlitið ofan í koddan og beið þess að ég heyrði útidyrnar lokast. Ég kunni ekki á þín einar skýringu sem ég gat komið í orð. Veröldin var einfallega önnur en þegar ég lagðist í rúmið kvöldið áður. Það var eins og vírarnir í höfðinu á mér, hefðu verið lagður upp á nýtt og nú getur vit mín ekki numið neitt nema vandamál í veröldinni. Ekkert nema eymd og engar lausnir. 10 klukkustundum fyrr, Þegar ég lagði höfuðið á koddan og bauð Millíu góða nótt og dró yfir mig dúnsækina, var það eindreginn skoðun mín að einstaklingar bæru ábyrgð á sjálfum sér. En einhver tíman nóttina hætti ég að skilja hvað fólst í því að vera einstaklingur, hvar einum einstaklingi lauk og annar byrjaði og þegar ég vaknaði var veröldin eintómir strengir milli einstaklinga, atburða, hugsana, stofnana, húsa, milli himins og jarðar, eins og þéttrifin háfur sem allir festast í en öll hugsun sleppur í gegn. En veröldin var ekki merkingalaus. Þvert á móti var hún svo þrungin merkingu að engin leið var að hreyfa sig fyrir henni. Væri fullar af sanngirni gætt höfðu allir nokkuð til síns máls. Þessa tilfinningu sem tók mig heljartaki gat ég kallað annað en algert og fullkomið andlegt gjaldþrótt, eins væmið og það hljómar. Ég var þá bara að vera væminn, fyrirsjáanlegur og klísjukjöndir ef ekkert annað útskýrði stöðu mína gagnvart heiminum. Ég þorði ekki lengur að hreyfa mig af ótta við ófyrirséðar afleiðingar. Þorði ekki að segja neitt því ég vissi fyrir víst að sama hvað ég sagði voru allar líkur á því gagnstæði var jafn satt eða jafn ósatt eftir atvikum. Og einhverstaðar úti í veröldinni gengu kollegar mínir nú til vinnu án mín. Kaffið var að kólna og það mátti ekki lengur reykja inni. Ef hægt var að sökkva í tréstóla, eins og maður sekkur í hægindastóla hefði ég sokkið, til botts, þar til ekkert stæði upp úr nema hand áburðar gljáðir fingurgómatir. Lækkið skatta! Þetta sagði ég síðast í gær, en það jafnast þó valla
á við að hækka skatta eða hvað og hvað var annars með þessa skatta ég losaði varlega mér bindið og lagði á borðið kaffið snýrist enn í bollanum í gær hefði ég barið í borðið og sett kúrsinn með útrétti hendi beint upp í vindin í mót strömmnum þess vegna vegna þess að það hefði verið rétt vegna þess að ég hefði trúað því sem ég sagði af öllu hjarta ég hefði einfaldlega reykt höfuðið litið beint í augu viðmælenda minna og reynt að gera þeim ljóst hversu djúft sannfæring mín risti því ekkert hughristir eins og sannfæringin eins og sjálfsöryggið sá sem veit hvað hann segir trúir því að aðrir eigi að leggja trúnað á orð hans eigi að treysta honum það ekki alltaf sjálfsagt að maður trúi þeim sem trúir sjálfum sér en engir trúir þeim sem gerir það ekki enginn treystir þeim sem treystir ekki sjálfum sér kaffið lægði og ég lyfti bollanum upp á vörunum og fékk mér sopa trommaði fingrunum á borðið stakk bindun í vasan batt trefilin hálsinn á mér og reis á fætur tók andköf af tómri uppgjöf vorkenndi sjálfum mér og dró fæturna slittislega eftir gólfinu alla leið út að dyrum gretti mig framan í sólina sem orgaði gegnum reikin í heiminum og rúðurnar í gluggunum Á Austurvelli lögðu dvergvaxnir þrýstihópar stund á lýðræðislegan rétt sinn til mótmæla. Falun Gong, leikfimi hryðjuverkamenn, í bland við íslam og fasista sem kröðust þess að fá að byggja sér mosku, menntskellingar á móti umburðaleysi og ofbeldi í bland við frjálslinda á móti erlendu vinnuafli, miðaldra konur á móti álframleyslu í bland við miðaldra kalla á móti uppistöðulónum, hippar á móti kjötátti í bland við fáina jaðar róttæklingar sem virtust hreint ekki hrifnir af neinu nema sjálfum sér kannski. Vörubílstjóra lá á flautunni fyrir réttlætið og sjöndadags aðventistar boðu dýrð frelsarans. Innan lítrika mótmælendur voru síðan sígunnar með harmonikur og pólski farandmyndlistarmenn. Sólin blessaði vallarbúa með náðugum geislum sínum svo grasið að grætna og fólkið fallegra. Rétt í þó mund sem ég hugist þramma yfir völlin til vinnu, stormaði lögreglan í snarhastin og austurvöll með brunaslöngur og spúlaði mótmælendum, öllum sem einum lengst út í tjörn. Sígunarnir og farandlistamennir voru settir í játn, þeim er líklega skuttlað til Keflavíkur og borgað fyrir að fara á landi. Fátækir útlendingar. Oibasta. Ég leit í kringum mig og fannst eins og ég var að missa vitið. Eins og veruleikin í kringum mig væri ekki réttur, ekki sannur, ekki eins og ég mundan. Og samt blastan við í öllu sínu veldi og varð ekki undan honum komist. Ekkert að þessu gekk upp og mér verkjaði við réttlætiskendina, höfuðið, hjartað, verkjaði í blóðið og augun og eyrun, verkjaði í sannleikan.